Bubagrani sengkrak rok wngwi belai kheno Bubagra bo phan mankha hinwi kha khlaio. Chini tini ni songramni je andolon, protest rally, orono mwthagwi rwjakha. Chwng tabuk jotono jani nogo thangwi susto babe chawi ni khwna teisa tamo program phai abo nai chwng sohojogita. Chwng khwna jotono Bubagrani message naigena. Message ni norok bo naisingwi tongdi. Bubagrani message chwng nuknai. Patal Kanya tho tho. BJP hai hai. BJP si si. Si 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 si. हमें BJP नहीं चाहिए। नहीं चाहिए, नहीं चाहिए। BJP दूर हटाओ। दूर हटाओ, दूर हटाओ। BJP नहीं चाहिए। नहीं चाहिए, नहीं चाहिए। BJP दूर हटाओ। दूर हटाओ, दूर हटाओ। Mohan Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Hamjak, tei bwkhao mwktwi kwlaijak, tei sara Tripura ni chini Tiprasa rok tinini hai je selengma sinsa incidents nukmani bagwi jotoni bwkhao kintu mwktwi kwlai tongo. Oboni jobab, oboni je hare hare je chwngno chini Bubagrano jebabe phutla swnamwi ompi hai jagao je sokmani tinini siklarok kintu obono chwng naiwi siring kaiwi bwkhano methebwi tongglak. Bwrwi bodolrok tini o jaga, sikla bodolrok tei chini parents party rok jottono jolimung khlaiwi chwng tini thansa wngwi phaijak. Ang swngna muchungo se BJP ni a je samung tangnairokno Bubagra, i hani Bubagra to o Tiprasano mwthangna bagwi, o Tiprasani hamkraini bagwi jotto kisu bini tongthai, chathok, nwngthok, bini rajbarini yakarwi khoroksa kotoi wngwi chini bosongo phai bo achugwi nwng ang Tiprasano mwthangnani bagwi bo tini choba khai tongma jagao ei khasiya dophani chini bosongni bisingono ei bwkha bujiya chini bosongni bisingono tini bono opoman janok kha. Obo sudu Bubagrano opoman janokma kwlaiya, sara 12 lakh Tiprasano tini kintu mwktwi khiklaiwi o bororok borok khlaikha. Tini ang muitu khlaio hai se, jodi no tini hai dino chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya kwthang tongkha hwnkhe chini jotto Tiprasano bo mwktwi khiklaiwi yasku sungwi bo sakumu yak jur khaiwi o khasiya bwsarok norok thansa wng sidi, o bwkha uansuk kwrwng, kwrwngya bwsarok thansa wng sidi hinwi bo tini kap khumu. Se bini busuk chini Sri Sri Pradyot Kishore chini Bubagrani je mwktwi khiklaimani bwskangni dino chwng siklarok obono nasik tonglak. BJP rokno ang warning khlainani muchungo, jodi no norokni himmat tongkha hwnkhe obo hai Tiprasa kiching Tiprasa bulai riyawi chwng bai challenge o electoral roll o haidi. Chwng norokno hari rwnani bagwi chwng khomota tongo. Chini Tipra Mothani jothesto chwng tabuk tiyar wngjak hai se. Ang Tiprasa rokno je obo hai jagao involve wngnai rokno kaisano kok sani muchungo. Norokni bahanno jodi rawi naikha hwnkhe Tiprasani bwthwi se manai. O bwthwini bagwi norok uansukdi je Tiprasano hanang pinang khaiwi thanai 72 bosoro jebabe satokjakha, ei satokma jakmani hoite se chwng tini mukti wngnani bagwi, yoknani bagwi jotto sikla, jotto bwrwi, jotto chini sengkrakrok thansa wngwi tongo. Aboni bagwi ang sana muchungo thansa wngwi jotono samung khlaidi, je khlaina tang khlaikha Tipra Motha jolima haino Tipra Mothani bwkha aswkno kuar. Norok judino tabuk Bubagrano khoma sanwi chini o jaga hai khe chwng khoma khlai norokno narakna bagwi bo raji tongo. Obono chini Tipra Mothani message, obono chini Tipra Mothani thansani mari. Aboni bagwi request khainai sara Tripura o obono twiwi borok uansuknani wngthung tei thansani mari o Bubagrano hai khe mwktwi khiklaiyawi thansa o hainani wngthung. Belai belai khe hambai. Bwskangni dino jodi obo hai wngkha hwnkhe sikla bwrwi motha tei okra chakra rok sara sengkrak Tiprasa rok kintu siring tonglak. Belai belai khe hambai. No khulumung yapharo. Chwng tini Mandai Block Committee bai ringjak kaisa bikhuk misil wngkha rally ma khlaikha. Tini ni chini rally ni prothom karon hwnkhe Ompi nogoro tini chini hasteni bubagrano phutla swnamwi sokmani kisu BJP netarok buini dopha bai paijagwi hano phalwi chanairok wngya khaiba Tiprasani dalarirok hwnwi chwng ma uansukha tini. Aboni bagwi chwng belai kheno kha dukho tini. Chwng tini, ang tini block committee ni ekjon block president wngwi khuk kengnani nangkha. Chwng 70-72 bosor kwmai tongmani chini sei dalari neta, chini sei dophano phalwi chanai chini bongsoni borok tongo hwnwi chwng tini 70-72 bosor kwlwgwi tongo. Chwng tini kaisa proman wngkha, karon chini dophano tini bubagrani putlano soklaimani soyongkrito chwng nukha. Aboni bagwi chini belai kheno kha khamlaijak. Hasteni chwng simiya sara Tripura rajyoni Tiprasarok, kungthai bararok, 19 dopha bororokno tini khao, khani twi, khani muktwi, mokol twi kwlai jotono chop chop. Oboni jobab chwng 2023 o, 2023 ni Bidhan Sabha o Tipra Motha oboni jobab rwnai. Tai poriskar babe chwng BJP rokno sanai, BJP huchiyar, obo hai ditiyo dino nukphikha hwnkhe Tipra Motha chupchap tonglak. Aboni bagwi Tipra Motha soyong podokhep nanai, tamo khlaimano. Ang tabuk obono koinai, BJP ni je dophano phalwi chanai rokno sotorko wngnani bagwi hambai, aswk kok sai manglak tini, belai kheno kha khamjak. Chini bubagra hani malikno hanang phinang khlaiwi putla sramwi juta rok kanwi bono je sokmani o tini chwng belai kheno selengo. Abo hai BJP ni tongmungno chwng belai kheno nasileo. Aboni bagwi chwng a nasilemungno twi chwng joto bwrwi rok tai chwng joto Tipra Motha rok abono chwng selengo, ninda khlaio. Chwng aboni bagwi tini bikhuk misil o lama himbotok himlaio.